Bikin sesuatu dulu kok, bikin konten. Bang, ini jengkol berapa duit, Bang? Ya, 5.000, Pak. Dah, 5.000. Ini tua apa muda ini jengkol? Paruh baya, Pak. Paruh baya. Iya. Lah, ilah pakai ada separuh bayanya. Lah, jengkol separuh baya katanya. Iya, Pak, Lah, ada. Bener-bener lah. Lah, ini enak banget semur nih. Ini tua apa muda ini? Paruh baya, kata Paruh baya. Lah ilah, kalau pakai ada separuh baya, orang mah kayak nenek-nenek, Bang. Karena sih nanya bener ini. Ya juga bener, Bang. Eh, Dijawabnya. Ini goceng satu. Iya. Satu bungkus begini. 20.000. Cabai setannya mana cabai setannya? Itu setan, pedas lah tuh. Sekarang tuh enak. 15.000 udah nih ya. Iya. Hmm. Setan apa dulu? Eh, buset. Lah, Emang ada macam-macam setan? ada macam iblis, ada demit, Eh, kuntilanak. Ah, buset. Lah ilah lu. Banyak kan mana? Banyak. Bang, ngomong-ngomong lu ganteng amat, Bang. Punya setan. Bang, lu nanya nih, lah mana lu ganteng amat, Bang? Jalan-jalan tukang sayur ganteng. Bawaan lahir, Bang. Eh, buset, bawaan lahir. Ikan asin kagak. Kagak, ikan asin mah. Udah, gua mau ngasih bini gua dulu deh. Yaudah. Mudah-mudahan kagak berantem. Jangan berantem dulu, Bang, gara-gara jengkol. Ini tua kan? Paruh baya. Baru baya. Ya, lu bikin gua berantem lagi aja kalau Mana baru baya. kangkung? Ada, ah. Udah lu ada nenek-nenek lu. Ah. Lah, mana Bang? Nggak ada, Bang. Oh, mana? Gua mendingan dari ke rumah ya. Iya, Bang. Ini gua belum bayar, ngutang dulu ya. Ya. Minggu depan gua bayar. Kayak ini kayak Ya, yang penting jadi ngutang dah. Kayak Ah, Bang ngutang. Iya, dulu. Ikan asin. Nggak bisa kalau ikan asin bagian bawang. Cepetan, Bang. Iya. Ah, Bang mah bawangnya habis. Iya, duluan bawang sama tomat. Iya, Bang ya.